Rasta te maiki ke dikhi kene propose kuribole sorom khai. Etu nimite gana kuri kene tai ke khile. Tate singer hoile, playback singer hoile San ase. Musu musu hasi diu, malai lai jara muskurati diu. Etu gana kore. Nam hoile Chuba Imchen koi. Hodai video te age te ami ke enika likhi kene di thake. Ami ke jokes kuri kene, entertain kuri kene, hasai kene. Jona, bhal kapra lagabi na koi. Gao dhulabi na koi. Daat brush kuribi na, ami ke enika bishi koi thake. Aji tu ami poisa bishi pikaise. Chuba Imchen pra ki koise, etu mana pra. Dikhis na dikha nai, sir Chuba Imchen. Daat tu looking glass nisna, shining nisna brush pra kuri dise. Mon khushi paise bla. Aro sabi. Bhal kapra lagabi, koa pra sabi, bhal kapra bi ase, aji sabi. Dhulai kena ekdum bhal kapra lagai ase. Etu bi apni nimite. Gao dhulabi, koa pra sabi. Gao bi dhulaise pura. Pratna kuri kene, dedicate kuri kene katise. Ekdum gao dhulai kene sabi. Aji apni ki koise ami mani kene birai ase. Etu tu manu nimite ekdum bhal ase. Gao dhulabi, daat brush kuribi, bhal kapra lagabi koa tu manu nimite bishi bhal ase. Daat brush kuri kene, bhal kapra lagai kene, gao dhulai kene bira tu ekdum manu nimite dikhi bole bhal ase. Hoile bi bitor te ekdum rejected, mon bia khala hoile ki kuribo? Isor ami khan ke nalobo to. Gao bi bitor te bi nalobo to Isor tu. Na nohoi. Chuba Imchen. Ami apni ki koise mani kene kuri dise. Aji ekdum smart hoine birai dise. Enika hoine Delhi te bi aro ami Nagaland te bi wapas ami la district bitor te ahise koile maiki khan tu ami ke tu bhal pabo, misa koa la nohoi. Ketia bi apni Pyar Mein Kabhi Kabhi Dino Moria la film saise na sa nai? Dino Moria hoile etu nisna gana kurise koile maiki khan tu ami ke tu bishi bhal pabo, misa koa la nohoi. Age te bi ami ekdum bhal kapra lagai ne biraise koile ekta maiki ami ke bishi bhal pai, parent maiki ase. Ami ke nadikhile thakibole bi napare. Ami duijon lokai kene kotha bishi koi thake. Etu maiki bi aro enika ami dikhai dise koile ami ke tu muribole ase. Ki misa kobo? Apni ki koise? Ami tu kotha mani kene kuri dise. Hoile bi, Sir Chuba Imchen, ami koa tu apni kuribole paribo? Hodai pratna hikibi, janibole nimite nacharibi. Hodai worship tu hikibi, nacharibi. Nacharibi. Hodai repentance. Hodai din kiman ta galti kore, etu tu hikibi aro repent kuri thakibi. Para tak tu reading Bible and study tu kuri thakibi. Sob Bible, Genesis pra Revelation tak dui bar puribi. Aro para tak tu important verse khan tick mark kuribi, aro para tak tu hazar hazar ami nisna memorize kuribi. Ready hoine tik tak thakibi. Aro para tak tu atma te walk kuribi. Para tak tu holy hoine thakibi. Para tak tu kinika hoile manu ke morom kuribole janibo, kinika hoile bhal pabole janibo, kinika hoile manu ke mon milabole paribo, kinika hoile manu ke modot dibo. Kinika hoile mon sapa hoine Isor ke kotha kobo. Ami Isor ke kotha koa nisna apni kobo, enika kuribole paribo? Aro ami nisna bhat nakhai kene, pani nakhai kene 8 days dry fasting kuribole paribo? Naparibo to. Na, nohoi, Sir Chuba Imchen. Ami tu apni ki koise, mani kene kuri dise. Hoile bi apni tu ami ki koise, etu tu manibole naparibo to. Kila apni tu gao mongso te ase to. appearance. Na nohoi. Ami tu gao nadulai, brush bi bisi din nakore, bhal kapra bisi nalagai, hoile bi ami la mon tu apni la mon pra bi sapha ase to. Aro ami tu Isor ke direct kotha koi jai to. Gumai se koile hawa aha nisna hoi jai. Ami ke hilai aro kotha koi to. Baba, ami etia Delhi te thake. Hindu khan ke bisi modot di kena ahi ase. Bisi bar Hindu khan ami ke jani ase. Dukhiya khan ke, nathaka khan ke, dusra Muslim khan ke bi dangor miracle kuri kena ulai ase ami. Ek din dangor hospital te Muslim maiki ase, ICU te thakise. Kidney transplant kuri kene doctor pra 4 lakh pra tai ke banai dibo koine kurise. Kidney transplant kuri kene galti kuri dise. Maiki tu chuku nakula hoise. Saas ketiaba loi, ketiaba naloi. Tai la mota hoile bisi bia pai kene kandi thake. Ama baba bi maiki laga chuku pani ulai kene kandi thakise. Hoile bi ami pra Bible pra samjhai samjhai kene ami pratna kuri kuri na achanak pra tai khan ke bi bia saman khabole apni khan kosis kura tu charibi. Para tak tu bia kam kuribole tu charibi. Apni khan Muslim, ami Christian ase, hoile bi God tu eki ase. Pratna hikibi, worship hikibi, para tak tu apni khan bi Quran tu hodai puribole hikibi. Dhorom tu alag alag, hoile bi kanun tu eki ase de, God tu eki ase de. Ami pratna kuribo, itu atma ke ami wapas anibo. Itu maiki hoile bhal hoi jabo. Para tak tu manu ke mon milabole, modot kuribole, morom kuribole itu janibi. Itu maiki hoile bhal hoi jabo de koine ami koi dise. Pratna kuri kuri kene itu maiki hoile ICU te thaka tu chuku nakula tu ami pratna kuri kuri kene tai khan ke hikai hikai kene itu maiki hoile bhal hoise. Ami ke kutta pra kati kene ami la teng hoile operation kuri kene ami hospital te 4 mahina thakise. Tai khan pra ami ke bhat bi free khila suru, poisa bi dia suru hoise. Koise, poisa tu hajar hajar tu nalage, hoile bi 100, 200 tu apni khan he dibole mon ase koile dibi koine ami 200, 100 tu loise. Itu din pra itu Muslim khan ami ke morom kura suru hoise. Delhi te Aligarh te thake. Bhabi sabi na, apni tu itu tu kuribole naparibo to. Na nohoi, chuba emchen. Itia ami Delhi te thaka tu choto moto nohoi to. Hindu khan bi, Muslim khan bi, Buddhist khan bi sob ami ke jani jai ase. Kile ami manu ke dhorom khan ke bisi modot dia nimite. Naga MLA khan, minister khan, chief minister khan, missionary khan, politician khan, faction khan, missionary khan, itu janibi na. Nagaland te itia ekta MLA, party president, duita minister aru ekta sabse dangor manu ase. Gao bi atma bi nabachibo, misa koa la nohoi. Isor la samne te dangor galti kuri ni ase, lukai kene. Itia kiman ta MLA ase, COVID la poisa kha khan aste aste muri ase na?